a tuuhrun rual pawl kan rilrawn in siang dah lotu le in cawm ringringtu kan Pathian a hmin thianghlim thangṭhat in ko seh. Amen. Pathian a fahniang rual, tu rori a nan natnak Jesuh in lo thamdam thluh hram seh. Nan thinharnak, nan awloksongnak semhlo ṭheh hram sehla. Cun nan leiba maw, mi an lo bakmi maw, kum cem hlan rori ah pe fel ṭheh thei dingin Bawipa in a kutcak nan parah langter hram seh. Cule tuizan hi Mosi ih tisualmi panga, Mosi ih palhmi panga ti thupi ah hmangin kan hlawm aw ding ih, mizan ah khan, ban hnuah khan sau zet thu in suttu um ih, kha kha ka sermon zo ah, ka sermon ṭheh zo. Zaangfah ten mino rual nan si ih, piangthar a sual ringring thei lo, a sual ringring thei lo ti pawl kan rel ih, kan sual le ṭih a nunzia Pathian kut kan tuar pathum in nun in sim ti tla ka rel rero ih, rundamnak a hlo thei maw ti lala ih ngai keukeu si. Amah kil khawm ban hnuah saupi in sut kha rak thinheng hlah aw. Ṭha ten rak ngai uhla. A hlo thei lo zia kha maw au rero a ṭheh ve ten a hlo thei maw ti lala. Rawl ka ei lo ti rel rero ih cumi ṭheh, mi tu zia han a me in ti au la cumi thawi bang rep ṭhimnak ah. Ti liali hi kan rak um ve ṭheu ih thinheng hlah uh, thinheng hram hlah uhla. Ka rel rero ih sual tuah ṭih nunzia pawl khal ṭheh ve ten khua pakhat ah mi pakhat in rundamnak sual tuah awla rin lo ah, thi awla na rundamnak hlo ding lo ah in ti ka buai lala, ka buai ti thotho cu keimah bulpak ten sut uhla. Tan lo le ka sim tam tuk online khimi sermon Shalom Ministry khalah, cule C Ministry khalah, tampi khalam ka relmi a um ding rak hawl uhla, piangthar sual a ṭih nunzia ti pawl, David a sual ruangih arpar a thil ṭihnung thleng ti pawl, Elijah, Elisha, David, Abraham ti pawl tampi ka relmi a um ding kha pawl rak ngai rero uhla. Sau tuk in sut ih ka let man lo khawpin a sau tuk lam ih, keimah le lo ka buai zik. Tuzan ih kan hlawm awk ding ka duh cu Numbers, mipum siarnak bung 20, cang 7 ihsin cang 12nak tiang ta kha kan hlawm aw ding. Numbers, mipum siarnak bung 20, cang 7 in cang 12 tiang ka run siar ding. Bawipa in Moses hnenah, "Thukham kuang hmai ih a ummi kianghrol kha la awla nangmah le na u Aaron in misenpi pawl cu ko khawm uh. Cutawkah misenpi hmuh hngan rori ah khitawk ih a ummi lungpi khi tidai suak dingin sim uhla tidai a suak ding. Cuticun khi lungpi sungin tidai na suakter ding ih misenpi in siseh, an ṭilva pawl in siseh, tidai an in ding," tiah a ti. Khatawk zawn ka von bet ding, Korin kuat khat bung, ka von rawi duah ding, Korin kuat khat bung 10 cang 4, cui lungpi cu Khrih a si. Cui lungpi cu Khrih a si. Ka siar peh ding. Curuangah Moses cu Bawipa ih thupek bangtukin a feh ih kianghrol cu a lak. Moses le Aaron in Israel misenpi pawl cu lungpi hmaiah cun an ko khawm ih Moses in, "Ngai uh, nannih raltho pawl, nanmai hrangah a si lo maw hi lungpi ihsin tidai suahter rori a ṭul cu?" Version dangah, "Hi lungpi in tidai ka suahter ka," ti a um. Kan Falam TV ah a hlo. Standard pawl khimi a dangdang pawl ah khan a um ding maw? Kha kha a thupi tuk. Cang 11nak, Moses in a kianghrol cu a thlir ih lungpi cu veihnih a vuak. Cutikah tidai cu a put zurzo ih misenpi le ṭilva pawl cun an in. Sikhalsehla Bawipa in Moses le Aaron cu, "Ka thianhlimnak huham nan zumkim lo ruangah Israel mipi hmaiah tlamtling in in upat lo. Curuangah misenpi pawl pek dingmi ka tiammi Kanaan ramah nannih nan lut nan hruai suak hai lo ding, tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi thluasuah a petu kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Amen. Sermon kan ap ṭheh zo, telpam tuzan ngai ding khal kan ti i kan lut zur zo mai ding i, Mosi vek rori Numbers bung 12 cang 3 ah Pa Pathian in leilung tlun tung so i feh minung lakah Mosi tluk i thinnel, thinsau, thinfual an um lo ti. I dan, Suahlannak 32, 33 khalah Mosi Sinai tlang a kai sungah khan Aaron in cawlim a rak tuahsak i a tawi zawngin an biak ciamam. Pathian thinling thin al em em cun Mosi, hi pawl hi that ṭheh aw, that ṭheh hai aw ti. Mosi in, Bawipa, sup, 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 na thin sup hram aw, na thin sup hram aw. Ziangahtile Kanaan mi pawl in an lo hmuhsuam tuk ding. Israel pawl ka minung pawl a hei ti. A hruai, a hruai, a ko, a ko i Kanaan ram hman hruai thleng thei lo in a that ṭheh an lo ti ding. Ka siang lo. Sup hram aw Bawipa, nang cu thinnel na si a ti. Pathian hnak i thinsau tla bang cu Mosi khi. A thinsau ngaingai maw ti si le Mosi, Pathian hnak cun cuvek um thei lo. Sinain zumtu le a siahhlawh pawl in thungaithlak zaangfah kan dil cu Bawipa in a ngai thupi ve a si ti kan theih fiang theinak dingah Exodus 32, 33 khatawk Mosi dilnak a ngaihsak thu kan hmu thei. Cu lo si le kan Pathian khi khua pakhat ah Sayapa, kei tu Khrihfa hi ka lut, tu na rak tuah thu ka ngai men, Khrihfa in ka bang, Khrihfa ka bang, ka ti. Ziangah ka ti. Genesis ka siar, ka siar i 31, 32, 33 ka van thleng i Jakob in a buan i a neh, Pathian a neh lo ti kha ka ruah ruah ah Jakob vek men neh lo maw ka rak biak rero ei ha. Poi tuk aw ka ti, ka bang in ti. Ngai hrio maw ka ti, ṭha tein a ngai ngai. Tu cu ṭha tein a um le. Hai khawl pa bang i, zarhpi zing veteran upa pawl an leng i, tu thawng na va khawm lo e upa in ti. Pathian ka biak sual si lawm. Paih nawn lo ti. Yes aw ti. Bible ka siar i siar ding in ti ciamco hi kan pastor pa ka siar i Johan tu hi bung 15 ka thleng i Jesuh in kei cu cabit hri ka si a ti. Cabit hri vek men si maw pacang kan rak biak rero. Ṭhenhra ṭhenkhat tla ka pe sak mai ka sir aw tuk. Kha cu tahṭhimnak a si ti siar aw. Johan bung 15 cang 5, cabit hri ngaingai ka si a ti so khaw. Capoh, iang ka ti, ṭhimnak men si lo, ngaingai ti si si a ti. Bible khal i thlarau tel lo cun siar siar le, thintoknak le ziang si lo lo ah suak thei. Mosi vek rori Pathian hman a lom zok rero mi khal in thil an ti sual thei thotho. Curuangah ralrin kan va ṭul ve ti hi tuizan ah lo forhkhawm ka duh i kan ṭongkam hrim hrim tla Pathian fa ralrin a ṭul dan. Kan ralrin a ṭul dan. Pathian huat zawng ṭong ti hi Mizoram TV i sermon in ti caan le ka ti ṭheu. Mizoram Pathian duhdawt tuktu le advance takin hla ah thu a maksak na si. Kan ralrin ṭul cu maw unau le nu. Pathian a sersiammi midum, mirang, mitum, mite, mifim, mi aa, milian farah bangran in in duhdawt em em i. Kala hi nan hmuhsuam tuk lawmmam i. Hallelujah ti lam ṭheh ve ten kala pakhat in mi tibuai pang sa kan that pei nan ti, nan voril men. Pathian in duhdawt em em a sersiammi so khaw. Vai, vai uico. Phui. Pathian sin an phui ka ti. Khawm ban ve ten a va ni tak em tina, vai i ṭan em ni tina, in nan ti ciam so nan pakhat hman ka let lo. Bawipa le ding khat tawk. Tawkah Mosi khal a palh thei, kan i khal palh lo dingin thlarau in hruai nain kan rak palh ṭheu i, hiang vek pawl kan theih tikah kan palh ve thei tinak lam si loin kan ralrin a ṭul deuh deuh tiin zirhnak a si. Kan ralrin a thupi deuh deuh, a thupi deuh deuh. Aw, pakhatnak ah Mosi i palhnak. Bawipa biak ding caan ah, asilole lungpi bia lo in minung a bia. Tawkah Numbers bung 20 cang 10nak ah, Bawipa Pathian in va feh awla kianghrol keng aw, thukham kuang hmaita kha lungpi hmaiah va ding awla lungpi khi va bia aw a ti. Lungpi bia lo in Israel pawl a bia hmaisa. Hei, a ti a kawk ciamco hmaisa. Mosi vek hi palh caan kan va nei tam em. Khai lungpi cu Korin kuat 1 bung 10 cang 4 ah Khrih a si a ti. Bawipa biak ding caan in minung kan biak hmaisak ṭheu. Kan thinhengnak maw kan langter hmaisak ṭheu i a va poi em ve. Ka nolh rero duh. Pathian si lo minung thupi sawn kan ret tinkim Bawipa a thik thu sia. Biak ding dik tak biak hlan i thawh ve ten phone kan tham zuk. Zavi te. Lo, Pathian fa hi kan ralrin a va ṭul tak em. Kan ralrin thiam ding a thupi tuk lawmmam. Rel. Hi kan ṭongkam ziang tinkim ah Mosi ka nolh ding. Lungpi bia aw ti cu Bawipa bia aw tinak si. Bawipa biak ding caan i bia lo i minung kan biak caan tam tuk ti aw. Na phone na biak khi van ruat awla, messenger na biak pawl, hiang pawl hi Bawipa thik thu sia. Curuangah thungaithlak i Bible kan siar ding ta cun kan phone hi power off rori, silent men hman ṭha lo. Off ṭhep ṭhep nungna, thungaithlak in Pathian thu Bible siar nungna a man hla. Bible siar ṭheh le, a cuti maw, aw, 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 cuti maw, aw, aw, ti vek cem i minung biak phar, Bawipa na duh lo. Nangmah hman na duh dawt em em mi tlangval thawn phone awla, phone lai ah na kiang dang ta midang bia phah awla. Pa Thang, si maw, tin vek ti phah awla. Na darling cu a puak nasa ding. Biak dang na nei si maw? Sala, a ti ding. Hinah hin keimah i nunah fiang takin ka kai ngah aw. Cingcing himi ka rel tinkim in 2008, 2007 in Malaysia crusade ka tuah in Singapore tu nanmah thawn khatin ka va tuah thok ramdang. 2008 in America in crusade an sawm thok. 2009 Australia khatin kum tin a tluan in ka va feh vivo i Bawipa Pathian zaangfahnak in. Cutikah visa siauh ding cun Rangoon ka rung thleng i Doctor Aung Mang ka pan. Ka pan i thil ṭul ziangkim, phang hlah, phang hlah. Keimah ka um a ti. Recommendation phunphun khal a ni le vei tam tuk rak feh zo tikah, a mak ka ti. Ziangkim in tawlrel sak thluh simpai si le U Lian Cung Nung in, ziang za si sawm a ni ṭul phang hlah, ting za ziang za hnih maw, 300 maw, 500 maw, kei ram hang aw. In ti hluah hlo i, ca lamah Doctor Aung Mang in ṭawn in rak lak sak thluh i. Cule, hitin na ti pei in ti. Tan amah tin an lo suh ding cu. An suh tam bik mi an sut ringring ruangah ramdang a feh ciami kha Kachin pa nga naw in ti. Reverend Doctor cumi a phone number kha, cuihsin Tidim lakah cumi nga naw, Sian lakah cumi ka ngan vek vau i kanmah Laimi pawl thawn i minung 10 lai va leng awla ziang si officer in lo suh, tan amah tin a lo suh ka va ti awla cumi bang tam bik a lo sut ding cu na ngah si mai in ti. Ka va sut, ka sut, ka sut, ka sut ṭheh. Cu ṭheh cun hmaisa bik in ti ton cu Tanzung sung na luh le an on lo kawh tikah tan amat kha, "Hello, good morning, sir. Good morning, madam," ti lo lio le hnisiam sin ti awla. Ningzak ti zuam si vek na tum le hi pa cu Kawlram ah kir tum lo, sir, hrokhrawl hmel an lo ti khen lo pe lo ding ti lawnglawng an zate in sim thluh. Tunah cun ka vung lut i Korea miau, Korea nu kha tan amat ka tong ngelcel, Khrihfa ngaih lo tuk. Hei, nang ziang na tuah ding? In ti. Thuthang ṭha ka sim ding. I'm going to preach the gospel at America, ka ti. Why? What? What? Ziang maw in ti. Thuthang ṭha ka ti khan tawkfang in zo, sorry in ti ngah lo. Thuthang ṭha a hua tuk Muslim nu kha. Cucu ka tlung. Ka inntek nu, ka inntek nu kana Rangoon i Hakha milian. Hakha milian le Falam milian kha an inn riah inn cu aw si cu. Ka lungawi tuk ah ka ṭap. Kei vek men Hakha milian bik nu in kan inn ah a ti. Falam milian bik U Lian Cung Nung kan inn ah a ti. Bawipa nangmah ruangah hi vek ruah ka duh aw pang ding Bawipa, zaangfah ten ti ka lungawi tuk ah khin ka lung a kuai thluh zik i visa ka ngah lo tikah ka va thleng i Hakha cu tungseh lila no. Siapa visa cu ziang bang? E khei, ka hmel in nan hmu mai ding ti. Aw, ti inntek pa in, na mitmeng a hman lo, na ngah lo ka zum. Aw, ka ti. Cusin a si len ti na khan ah, keimah bulpak khan i pi hlei nga pat le lai milian inn ti cu aircon pahnih in an bun i khan ah khan an tlan thluh. Ka thinhar ti an thei kha, anmah kha ni kha an fale pawl khi an inn thar leinak ah siapa in rak phone kha na lei, na paisa an suai ah paisa ka lo ret sak, cule na lukham tang ah khan ting thum ka ret kha kha, na rilrawn le rak hmang cingcing maw le na duhduh nak rak ei aw maw in ti. Ka paisa hman ding in, in sian dan milian in ti cu cu kha na duhduh nak hmang aw la khai ting thum kha a lo daih lo le an suai sung tak kha ka lo ret sak cia in ti. Pakhat khal zianghman ka ei hiar cuang lo. Visa ngah lo cu maw, nupi thi tluk si, ka nupi thi dah lo na ci khal sehla, kha bak a si ka zum lo. E, ka soi thluh. Ziah tile 2008 hrawng cu zohman feh len lo bet bet. Nang kan laikhol te lam ihsin, fanghma ci, nicia ci, cule purawng ci, hrano ci ti vek kha in cah America an ti, fun tete 28 ka phur. A cu visa ngah lo bet bet cun a fun te rual cu ahi. Nu le tampi cu maw kan na siapa hi kan fale in rak cah i America na feh ding in rak ken in hei kuat pauh ding hrano ti. Khoi tawk ah an um ka ti America na ti, khoi khua ti America na an ti. Ai a kau tuk Kawlram vek ram sawng a kom si ti. Si kha le na vat cun an lo thei thau thau ding ti. A kau tuk si a umnak tla nan thei lo hian ding ka pe thiam ding ti. Ai thei mai ding phur pha taw in ti thlu i mai theih lo ding mi pek ding. Oh. Cucu zan ah ka it, ka tho phah phah, Bawipa, na thei. USA in sawm tutang ṭha vial si ka phuan tum, dollar ka tum si lo. American um khal ka paih lo, a tlawn lawng ka paih. Khuitawk ram khal a tlawn lawng ka paih, a umnak taktak ahcun nangmah in umpi, nangmah hmuahhmuah in nuam ka ti. Kawlram ah ka um ko ding, nangmah in kawh si. Ziang ruangah visa in pe lo, Bawipa, ka ti. Minung biak in ka biak ko ko. Ka zau i mal lai ka rak mol. Siafai, visa na hmuh lonak san kha maw? Aw. Ziatin saw thil na ṭul de Karmel tlang ah na kai rawl na ul i tal lo le nan nupa in thla nan cam i in biak i in dil ah lo pek lomi ka nei dah maw? Fa nan nei lo i kum hnih nan nei awk hnuah Pathian hnenah nan ti Karmel nan kai ni thum zan thum fapa te in ti ka lo pek. Inn hmun nan ti ka lo pek, a saknak nan ti ka lo pek. Ziangah maw visa hrangbul na Pathian in kawh lo? Minung lehlam na kawh in na va biak ciamco. An lo pe maw? Na rinsan em em Doctor rual Reverend pawl an lo pe maw ti. Ka hung ṭhang tuk dih. Uk ka bil Bawipa in ngaidam aw. Ka dam sung minung kha vekin thu ka ron nawn lo ding. Ka palh, ka pa in ngaidam aw, in ngaidam aw ka ti. Cucun motor ticket ka lak lo li khatin ka tlung sal lo li ti Karmel ah. Cucu ka thlen inn nu in phone. Siapa, na khan ziatin sin kan lo hmu lo in ti. Ka tlung ziang tin ka thil ti pakhat hman ka lak lo kha. Ka phone le ka angki hruk lai lawng ka hruk hi ka hnipuan kha khan sung ka ret ṭheh kha. Ziang si, si lo, thlarau lam thil, thlarau lam thil. Visa ka ngah lonak san Bawipa in sim zo. Ka rung kir sal ding ti. Aw, ka theithiam, ka lo sut nawn lo ding maw? Aw, aw. Karmel kong kai thlang cam. Ni thum. A net tabik ni ka vong suk a. Visa cu a neitu na lo pe, na ta si zo, na ta si zo. Fiang em em in ka ding, kan nu ka sut, ka re, dan hi tu hi. Visa na ta si zo, na ta, na ta, na ta. Ti ka thei, ka ti. A va mak ve in ti. Rengkun ka vung hngal i, Tanzung ah cun ka lut sal. Mirang pa ka ciah thlang, Korea nu ka ciah nawn, Bawipa, Korea nu khin hril sak aw maw, kha reu kha. Kha Pathian le hai lo, lel lel kha nu kha in tongter nawn aw hlah, ei, khawvel hnok thluh, ka ti Mirang tum bem bem tan mat. Ambassador ka tok khan. "Hi, hi, good morning, sir. Good morning," a ti a hni. "Ziang na tuah zik?" in ti. "Hi, Thuthang ṭha ka sim zik, in nun sawm i," ka ti. "Khuitawk state?" in ti. Kha ka tok ca khan um kha Michigan Battle Creek Emmanuel Baptist Church. Kha min in sawm ti. "Wow!" a ti a vun zau. A zau zau. "Oh! A si le Thuthang ṭha na sim ṭheu i, rundamnak ta na rel ti aw. Aw, rundamnak a hlo thei maw, hlo thei lo?" Rom, Johan bung 10 cang 29. Kumkhua nunnak ka pe, they shall never perish. Jesus himself talking about this verse ka ti. Wow, good. Kei tla Baptist ka si ve. Kei tla Christian ka si. Visa ka lo pe maw in ti. Ka vung suak i a leng ka thlir lo. Ka ṭheh hnu, zan lamah nazi 3 ah ra awla, $35 keng aw. Tu cu 100 lai haw kon ngen. Na keng kei visa na ra ding maw in ti. Van ka cuan. Tanzung khan, Bawipa duh awk dan na thiam e. Hi tluk ol rori cu maw khati in pek duh lo lawk i. Aw, minung ron cu na va ngaih lo tak e ve, ka palh lellel. Midang cu ka zirh rero, keimah cu cu, ai ha, Bawipa in ngaidam aw ka ti. A mak dan cu, Bawipa ron ding caan minung ron. Bawipa suh ding caan i mifim timi suh. Bawipa na duh lo. Nan hnenah ka um. San cem tiang a ti. Tong um in in umpi men hlah khaw. Kan suh dingah, kan ron dingah, kan pawl dingah. Hi ka riahnak tla hotel hi a lawng. Hi dimdim. Zan le tawkfang le hallelujah. Bawipa ka va lungawi em. Ai, nang in ka lo thangṭhat. Bawipa ka lungawi tuk, ka taksa thi ding rori mitin kimi timi tuah dam ten hitin in tuah thu. Um men ding cu ka si lo ve. Ka pa ka ti. Ka nom thei dan hi. Biak ding diktak, pawl ding diktak kan pawl hmaisa ṭheu kei uh. Minung biak lo ding ka ti lo. Sinan biak hmaisat ding kha bia hmaisa ṭheu kung. Pawl hmaisat ding. Ihkhun in kan tho i zingah Bawipa ruangah Bawipa hman bia lo men in kan tlan mungmo i bazar kai ding maw, company lamah maw kan tlan vungvo men i a va rapthlak ve. Biak ding hi kan bia hmaisa ṭheu kei uh. Pawl ding hi kan pawl hmaisa ṭheu kei uh. Sim ding hi kan sim hmaisa ṭheu kei uh. Ron ding Bawipa kan ron hmaisa ṭheu kei uh. Mosi ziang si tawk a palhnak. Lungpi hmai a va ding awla va biak aw, ti cu. Khai lungpi cu Jesuh a si. Jesuh sim duhnak men ti lo, Korin kuat khat bung 10 cang 4 ah Paul in Khrih amah a si a ti. A mak tu thukham hlun ah lungpi vekin a lang thul. A caan le Evi le Adam hruk ding savun hnipuan vekin a lang thul. Bawipa i cun Jakob i buan rero mi kha Jesuh a si cu. Jesuh a si, a buanmi. Pathian na buan in na neh, minung na buan in na neh, a ti rak zoh awla Exodus, Genesis 33, 32 ah. Ziang si, Jesuh, Pathian zaiza, minung zaiza. Lili pa kha, Pa Van Thawng Lian khan, kan dungṭum hnih ka ratnak ah Bible, Evangelical Study Bible in lei i, hnipuan ṭha ṭha in lei hnakin Study Bible ka lungawi sawn ka ti. In lei cu kha pawl sung ka zingzoi khami ah khan tam ka ṭhathnempi mi ka sormi a um. Kei ramdang si ka tlun le ka cabu ka phur, ka bek tam thei tuk, ka cabu rori khi a hlawk tuk Pathian thu ah hin. Biak ding dik tak bia lo. Pahnihnak ah ziang si a palh ti le Israel mipi pawl kawk ciamco. Nani rawl tho, ral tho pawl, misual ral pawl, fapa dangkau pawl, mihong pawl a kawk ciamco i Bawipa in khami duh lo. Maw, kan Pathian a mak tuk. Nangmah kha von ruat aw la, fala deuh lawnglawng, tlangval deuh lawnglawng nan si lai, nu le pa cu nan thei ding. Kan fale hi maw, an sual le kan vua, nu le pa in kan king, kan beng, ṭap rero in kan tuah, na sual si. Lulli rero, ziang si ka tin, kan ti. Lulli, luatli rero tla kan ti, kan thin tawk cun. Asinain mi in, "Hei, luatli in ti sak a si," ai, kan siang lo si. Kan siang lo lo. Ziangah? Mi ti kan siang lo. Mi kawk kan siang lo. Kan nu ṭong malmal thawn kan fapa te tu Robert tu USA a tlawng kai. Phun li khi in hnen nu na takin na hmel thawn Bawipa tin rak ti. Kan nu ṭong malmal thawn a vung pan i, "Ziang ka fapa khatin na ti?" Ziang sia ti sal. Khami bawhlung tlakter kha cu nan hmuanah ziang a sar a ti. Tu le tu in phone sing sing hi a dangdang pawl thlacam sak ding in a ngaithiam ke aw. Hi in kau leuh leuh kha mi tu tla kha phone dangdang run ruah sau khawng. Aw, tawkah Israel mipi hi ziangtluk an sual khal le midang kawk a siang lo. Amah in a kawk ding, amah in a sim ding. Ziangah nang i raltho na ti ciamco, nang cu lungto, lungpi hmai ding awk kha lo ti sual a ti. Hitawkah Pathian in a minung pawl in ṭan tuk. Minung i hmuhsuam nautat deuh kawk maw kan si dah maw in siang lo. Na fapa, na fanu ziangtluk vekte kha va si sehla, mi an kawk kha na siang lo law. Zawi fa na si, na si, lulli rero, uico bangin lo ti sak hai sehla, na puak zam thluh zik ding. Het, het. Ka sui tum mah man, ka lungman khung te si maw, ziangah cutin na ti mai ding, na neh lo hmanah ol lo. Pathumnak ah Mosi a palhnak cu ziang si ti le, a thinheng tuk lai fangah a sup aw lo. Numbers bung 20 cang 10. Hi a sup awk lo hi maw? Sam 106 cang 32 in 33 ah ziang a ti. Mosi a thinheng tuk ruangah a rel lo ding tiang tiang a rel i a ti kha. Hi aw, a rel lo ding tiang tiang a rel, a ṭong lo ding tiang tiang a ṭong. Mosi kha a ti. Bible a ti so kho. Curuangah thinheng tuk lai fangah cun na phone kha zohman biak hlah. Na thinheng tuk lai fangah cun na ṭong lo ding ding na ṭong kei, na rel lo ding ding na rel kei, mi na ti lo ding tiang tiang na ti pang ding. Khavek kan ti pang ruang i keimah tlai tam tak Pathian hnenah fah duhdawt em em i ruang i mi ka rak kawk mi Pathian thusir ngam nawn lo tam tak thinna thinna an um cu. Kha kha a poi tuk. Pathian hnenah ngaidam ka dil rero. Hi tawkah maw? Thinheng lai fang i. Na thinheng lai fang le maw? Na phone khal tham duh hlah. Mi khal biak hrih hlah aw. Bawipa, kei nu hi, kei pa hi ka thin tawi thei tuk. In theih hi, kei nu, kei pa hi, ti mai aw. Sim mai aw. Midang ti hrih hlah. Mosi a thinheng tuk lai fang a ṭong ruangah a ti. Thufim bung 25 cang 28 ah thinheng tuk lai fangah cun thil ti sual a ol a ti. James bung 1 cang 19, 20 ah maw, nan ṭong cu nan tuah rang uhla, nan ṭongkam le nan thinheng cun nan ṭongkam rang hlah seh. Bible in ti. A va thupi em ve aw. A palinak ah lungpi beh aw a ti. Vei hnih a vuak. Numbers bung 20 cang 11nak ah voi hnih a vuak. Hihi a poi a rapthlak tuk so kho. Mosi in tidai a suahter hi ṭum hnih si a suahter. Exodus bung 17 ah voi khat tidai a suakter. Cumi ṭum ah cun Bawipa in lungpi kha va aw a ti. Vuak aw a ti. Numbers bung 20 ah cun vuak aw ti lo. Biak aw la, thu pe aw la, ti a suak ding a ti. A san a thuk tuk so kho hi. A san a thuk tuk. Zoh aw kha. Biak dingah belawn a vuak. Tidai suah hram aw vun ti dingah tilawn a vuak a si cu. A vuak a si cu. Hihi Exodus bung 17 cang 6 ah va aw a ti. Numbers bung 20 cang 11 ah biak aw la tidai suah ding a ti. Hitawkah zoh hnik aw, lungpi a vuak. Hihin ziang si? Khai lungpi cu Khrih a si a ti. Korin kuat khat bung 10 cang 4 ah ka rel rero, ka nolh rero. Khrih a si a ti i zoh hnik aw. Jesuh kha a hmaisa an vuak. Lungpi kha maw? Exodus sungah Bawipa a va aw ti an vuak, a vuak i tidai suak. Neta ah cun biak aw a ti. Jesuh leitlun a run lai ah khan thinglamtah ah an va ciamco. Asinain a run san le vuak ding si nawn loin biak ding si thlang. Siangpahrang dong ṭum ding. Curuangah si Hebru bung 6 cang 6 ah tisa dan mai duh dan um cu Pathian Fapa voi hnih kheng bet saltu an si a ti. Voi hnih vuak. Jesuh vuak nawn rerotu kan si. Piangthar mai duhduh um duh ham le Pathian duh lo zawng kan nun hin Jesuh kan thleng bet sal, Hebru in a ti, Hebru cakuat tu, ngantu in. Jesuh cross par kheng bet saltu an si a ti so kho. Hebru bung 6 cang 16 ah voi hnih kheng bettu Pathian Fapa voi ziat kan khen bet ding. Ṭhimnak ah ti ruang i, ziang ka ti pei. Cumi khami ran that awla, caw that aw, vok that awla, thawinak tuah aw an ti ruang i, cuvek thawinak tuah i Pathian hnen i thawinak phun tuah hi Pathian Fapa kheng bettu a ti. Hebru bung 10 cang 29 ah Jesuh i thisen duhdawt lo i pal bektu, stam a ti, pal bektu, cil bektu an si a ti. Pathian Fapa i thisen ziang siar lotu a ti. Ti a va nung em, hinah hin maw? Mosi in lungpi voi hnih a vuak kha maw? Baibal thiam pawl cu nah hin Jesuh a va sal ti si. Hmaisa a va aw a ti. Kha cun rundamnak hrangah Jesuh vuah rak tuar. Neta tuisun ah hin Bawipa Jesuh i vuak nawn ding si nawn lo. Kan biak ding, kan thangṭhat ding mi si. Be aw a ti, be lawn a vuak hmaisa bangin Jesuh kan tuarter bet rero pang maw? Unau le nu, kan tuarter nawn rero pang maw? A va rapthlak ve. A netabiknak panganak ah Pathian sunlawinak pe lo. Numbers bung 20 cang 12. Ziang si a pek lo ti le, tidai ka lo pek, ke a ka a ti. Pathian hmaiah ke a ka ti ngam ding kan um lo. Ka, ka, ka. Kawhhran sungah, fellowship sungah, cusin society sungah, khuatlang ah maw, keimah um lo ning na cu kan hlawh lo. Keimah in ti lo ning na, cumi meeting ah sim lo ning na cu kan theih thei lo ti ve. Ka, ka, ka ti hmang hi Bawipa na hua tuk. Thufim bung 18 ah mi cang khatnak ah mi thurel ngai duh lo i mai thu lawng ka, ka, ka ti duh cu mah lawnglawng lal duh i mi rem lotu, mi dawi tlantu an si a ti. Kawhhran sungah mi tampi ziang an tlan ṭheu ti le ka an tel tam ṭheu ruangah, len ruang i ka ti ngam ding kan um lo, fim ruang i ka ti ngam ding kan um lo. Tidai ka lo pek hi a ti, Aaron khal a ti, Mosi khal a ti. Kan Bible ah kha tawk ah ka an ti cia lo, version dang ah a ti, an ti. Tidai ka lo pek hi, Pathian a hua tuk. Ka. Isaiah bung 10 cang 13 in 15 ah Assyria siangpahrang in hitin a ti. Kei hi maw? Assyria siangpahrang, ken dip, a hmin a sau tuk i ka sal thluh le kan um. Ka fim, ka lian, rem ka thei, ka cak. Leilung tlun ah i do ngam an um lo. I do tum cu maw, caw cang cak ciar bek vak bangin leilung a pal vivo bang ka cil zam vivo i. Vate bu khawm i khawm a leitlun lennak khuitawk ram khal, ka lian e, cu e, kha e ti pawl khal, sui le ngun, sum le pai an lennak zate khal, vate bu lak in ka lak vivo mai. Ka lian, ka fim, ka cak so khawt in tluang a khawng. Isaiah bung 15 ka ti kha maw? Bung 10 cang 13 in, bung 10 cang 13 in 15 tiang. Cule Bawipa Pathian in a ti, cang 15nak ah siar le uhla tu si lo in maw? Sermon ṭheh le. Isaiah bung 10 cang 15 ah ngai hnik. Ngai hnik, Assyria siangpahrang. Hreitlung in thing a hau maw si? A hmangtu ih hnenah zan thing ka hau thei, ka cak tin tluang a khawng ngam pei maw? Ruat hnik. Ruat hnik. Ara thingtannak ah Ara in a hmangtu, a rawttu, a hruttu ih hnenah ka cak, thing cu ka tan thei a ti ngam ding maw? Talhtum in ka cak a ti ngam ding maw si a humtu ih hnenah? Talhtum in, ziangah ka hmanmi karpat na Pathian hmaiah ka fim, ka lian, ka cak na ti maw? Na ti maw? Bawipa na kawk ciamco. Unau le nu, tu ramdang ngah nan um in nan i tla cu nan zia um lai. Ram khi Mirang ram i um pawl. Napin ka va ṭhen ca ka va ti rero. Nu le pa ninghang an tam tuk. U le nau le sungkhat maw, kawhhran in maw, bomnak an dil zik khal le an hngal thlang ih, caan an neih lo, an busy cu thuhran. Um rei deuh deuh le an hngal deuh deuh. Mai nu le pa rori, na dam maw ti bia le dam aw ti vial in bia. Tutla hi USA ah unau nga ruk lai in um ih, unau khat ah pakhat kanmai sungkhat naite. A pa in ka thih tiang a bia nawn lo ding a ti, a pa thi. A thih zawng tiang ka bia lo taktak aw ti. A pa rori in ka phone ih, ziahsaw in biak dah lo kan lo ngaingai thawn ka ti. Aw, in ti men. Ka hring phun 14 Mandari a ṭheh tiang ka cawm. Mai nu le pa rori na dam maw tu hrawk te ti le, aw, ti vial mi sawn. Midang ah hmuah paih ta tlok berh ciamco fawn. Thil dangdang a hmuah a ol ngaingai. Kan USA, Australia lam in rak phone caan le, "Siapa, nan ram ah teh tu ziang tin, nan ram ah ka hua tuk. Mah teh Lairam suak lo, Mirang ram ih piang bang kha le kha duh aw ṭong si cu. Mirang ram um ruang ih hngal tuk ol tampi an um. Tu ka Kawlram nan a tlun le Singapore pian tla khi tiva vi vek ih um an hmang deuh aw ka aw. Tuisun tla thla ka cammi Singapore a rei nawn um ih, tu hi pasal nei zik Australia. Singapore ah cun hi vek men cu ti vek khi, hi vek men cu ti vek khi, kha le kha Bawipa in zoh. Maw unau le nu, kan thlacam tla a tho zing maw, khuk a bil maw ti si lo. A ṭongkam in ṭihzah maw, mizan a ziangtin caan a hmang. Zan lam ih duh tawk a ri ber ve, duh tawk tawk in nung hluah hlo ih a thaizing hallelujah, hallelujah ti ciamco. Khuavang Lal biakinn kha vek lemcang kha Bawipa in duh lo. A taktak lawng duhtu Pathian si. Ka nolh ding, Jesuh zum cu van kainak. Rinum tak ih Pathian lak ih nun vingvo cu thlacam hlawhtlinnak, lei thluasuah donnak. Hngal hi Bawipa in a hua tuk, a hua tuk. Sansiarnak ung hnihnak ah Hezekiah cu a hngal tuk ruangah a ti. Cun Manasseh khal hi te pahnih hi Pathian in siangpahrang pahnih lakah a hngal tuk ruangah ti rori in Baibal in ṭum hnih a nganmi a si. Manasseh le Hezekiah. Aw, unau le nu, ka ti ngam ding kan um lo. An pahnih in an thi ih, a u khal Hur tlang ah Mosi ih thihnak hi Nebu tlang Pisgas tla a si. Cunah Israel ram ka va tlawn ah Pathian zaangfahnak in ka kai kha tawk ah Mosi thihnak kha pi 2 hrawng an ti sang ih, cumi ah a sangkar dungah khin Korea rual an um. Khati khan pakhat hnu pakhat in dingter ih second 10, 10 ciar Kanaan ram nan zoh ding ti. Kan thlangte ah ih Jordan a luang. Nga an hawl rero. Lungto in deng sehla kan mi cak cun deng ban ding. A ralte ah Jeriko a um. A sak ah Jerusalem um khi ti hin. Khami kiang biakinn pakhat ah a lut ih minung 600 tlem cia biakinn an sak ih thlacam duh duh an ti. Mosi thihnak tlang ah, Nebu tlang, Pisgas tlang zim ah, Bawipa, Israel ram cu, Kanaan ram cu hi cilphui ban an rak ti te a si, kal khat lawng a sam. Mosi in kum 40 rinum em em na mi pawl a hruai rero ram car ah, ziang ruangah Bawipa Kanaan ram na lutter lo, Bawipa ziang si ka ti. Ka thlacam ṭheh, ka thinlung a fiang em em cu, ka thu lo cun mi zokhal, a Mosi e, Abraham e, Paul e, a ziang e, ti um lo, kal khat khal an kal lo ding. Ka thu lo cun a ti. Bawipa in khuapi a kil lo ahcun, Bawipa in inn a sak lo ahcun, Pathian thu lo in cangvai thei kan um lo. Kan zaten, kan zate kan si thluh. Unau le nu, a va thupi ve. Mosi Kanaan ram a lut ngah lo. Bawipa in a sen lo. Ziangah ka nolh ding? Lungpi biak ding caan, Bawipa biak ding caan ah minung a bia ciamco ta. A pahnihnak ah Israel pawl ṭong mawi lo taktak in a kawk ciamco. A pathumnak ah a thinhengnak sup thei lawn, a thinheng laifang ah a puak alh ciamco ih Pathian hnazangte, Reverend Hlawn Sawn dan takah Pathian hnazangte a hung sai. Pathian a thinheng. A palinak ah lungpi thu pe aw tiah voi hnih a vuak. A panganak ah ke a ka Pathian sunlawinak pe lawn ka lo pek. Bawipa in ti lo pe in uh ti dingah ti ka lo pek hi misual pawl ra in uh a ti kha. Bawipa in ka thianhlimnak le ka sinak ka ropinak ziangah a kimten in pe lo a ti. A nunnak a cemter mai. Kan i khal aw. Pathian fa hi maw? Thih cu lo i thi ti um thei so khaw. Job bung 14 ah a caan kim ah an thi a ti cun thufim, thusimtu sungah ziangah a caan a ni thla kim hlanah a thi mai ding, ziangah maw a cemral mai ding ti Bible a um leuhleuh so khaw. Mi tampi cu an suak sualtu cu ruangah an ni caan kim hlanah Bawipa in an nunnak a lak ti kan Bible a um leuhleuh. Thuthang ṭha kan ngaimi Bawipa in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. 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 Lungawi tuk.